tulombele. Bonso bafwila mu Kongo tulombele. Bonso bafwila mu Kongo tulombele. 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 Tata yo, kuna fula ye. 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 Ame ba beto betolele kuna fula ye. Tata yo, kuna fula ye. Bakolo beto batolele kuna fula ye. Tata yo, kuna fula ye. Oh, bakolo beto yo, kuna fula ye. Tata yo, kuna fula ye. Oh, bakolo beto yo, kuna fula ye. Tata yo, kuna fula ye. Oh, balonongo batolele kuna fula ye. Tata yo, kuna fula ye. Balolendo batolele kuna fula ye. Tata yo, kuna fula ye. Bakolo beto yo, kuna fula ye. Tata yo, kuna fula ye. Bakolo beto yo, kuna fula ye. Tata yo, kuna fula ye. Ya, ya, weti mbile ye. Mbile ye, ya, ya, mabwite, weti mbile ye. Mbile ye, ya, ya, weti mbile ye. Mbile ye, ya, ya, mabwite, weti mbile ye. Oh, mbile ye, ya, ya, weti mbile ye. Mbile ye, ya, ya, mabwite, weti mbile ye. Mbile ye, ya, ya, weti mbile ye. Mbile ye, ya, ya, mabwite, weti mbile ye. Bakolo beto tululombele luweno mbile ye. E ba beto tulukokotele luweno mbile ye. Mbile ye, ya, ya, weti mbile ye. Mbile ye, ya, ya, weti mbile ye. Oh, mbile ye, ya, ya, weti mbile ye. Mbile ye, ya, ya, mabwite, weti mbile ye. Mbile ye, ya, ya, weti mbile ye. Mbile ye, ya, ya, mabwite, weti mbile ye. Oh, mbile ye, ya, ya, weti mbile ye. Mbile ye, ya, ya, mabwite, weti mbile ye. Mbile ye, ya, ya, weti mbile ye. Mbile ye, ya, ya, mabwite, weti mbile ye. Ah, mu Kongo dia Lemba tululombele luweno mbile ye. Kongo dia Mbomba tulukonkotele luweno mbile ye. Mbile ye, ya, ya, weti mbile ye. Mbile ye, ya, ya, mabwite, weti mbile ye. Mbile ye, ya, ya, weti mbile ye. Mbile ye, ya, ya, mabwite, weti mbile ye. Mbile ye, ya, ya, weti mbile ye. Mbile ye, ya, ya, mabwite, weti mbile ye. Mbile ye, ya, ya, weti mbile ye. Mbile ye, ya, ya, mabwite, weti mbile ye. Mbile ye, ya, ya, weti mbile ye. Mbile ye, ya, ya, mabwite, weti mbile ye. Beto mbo tulomba, oh, mbo tulombela, mpembe na makanda, kuna mpemba, kuna makende. Oh, beto mbo tulomba, oh, mbo tulombela, mpembe na makanda, kuna mpemba, kuna makende. Ah, bakolo beto, kuna mpemba, kuna makende, kuna Ah, beba beto, kuna mpemba, kuna matekele, kuna mpemba. Baso baninga ku mpemba, kuna mpemba, kuna matekele, kuna Oh, bakolo beto, kuna mpemba, kuna matekele, kuna Ah, beba beto, kuna mpemba, kuna matekele, kuna Beto mbo tulomba. Oh, mbo tulombela mu mpembe, tala batata, kuna mpemba, kuna matekele, kuna Beto mbo tulomba. Oh, mbo tulombela mu mpembe, tala batata, kuna mpemba, kuna matekele, Ah, bena Kongo, kuna mpemba, kuna Oh, bena Kongo kuna Mpemba. Babwaneno mu mpeve, oh. Babwaneno mu mpeve. Oh, babwaneno mu mpeve, oh. Babwaneno mu mpeve. Aya, balolendo bezeze mu mpeve, oh. Babwaneno mu mpeve. Aya, balolendo bezeze mu mpeve, oh. Babwaneno mu mpeve. Oh, tababwaneno mu mpeve, oh. Babwaneno mu mpeve. Mu Mpemba bezele mu mpeve. Oh, babwaneno mu mpeve. Oh, tababwaneno mu mpeve. Oh, babwaneno mu mpeve. Oh, tababwaneno mu mpeve. Oh, babwaneno mu mpeve. Oh, tababwaneno mu mpeve. Oh, babwaneno mu mpeve. Ah, tababwaneno mu mpeve. Oh, babwaneno mu mpeve. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno, tuluvene. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno, tuluvene. Batata yenge kieno. Yenge. Bamama yenge kieno, tuluvene. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno, tuluvene. Batata yenge kieno. Yenge. Bamama yenge kieno, tuluvene. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno, tuluvene. Ah, yenge kieno. Oh, yenge kieno, tuluvene. Oh, yenge kieno. Ntete ntiena kisonga, ntiena kwani tata muhani mwena Nzambi. Ntiena kukisonga kwani, ntiena tata muhani mwena Nzambi, ntiena musi Bumbu, mwana Ndamba, batata, bamama, ni yenge kieto. Yenge. Eka batata, bamama, yayi ni ntangu yifweni, bu twena mbongi kwe tata, peleko kwe mama, ngati kwe tata fo mama wabakamane mu buntita bwa nsangu za ku malo, peleko sa kimona mwesa kwa, peleko ku batikiri kilokela ngati kwe tata fo mama bakamane mu nsangu. Buna yayi ni ntangu yifweni, batata, bamama, tusileno lemvo. Ntiena kisonga kwani. Ntiena mama Nyire ya Nyire, musi Mbembe, mwana Malima, mutekolo Mayama, ntoto Ngunga, ntwari ya Kunga Mina, mbongi ya Ndakwatia. Nsangu za ku malo, lundi, muvumbuka mardi. Ka bamakesa na bankenge kusiri vukana ni mu nzietolo, ka ku kati dia santa ba. Tele tula wuma mwati bume bubu, tia bagana, nde kusene tu mwa mamba mabamu. Twe tula gana, meno depuis Addison, ntiri apercevoir nioka. Nioka ya yinene, ya yinene, ya jaune ya nzulu. Nioka yina batata bakaka bira ya mona ko. Depuis batata ya mona meno, kotela ku ntia ntoto kwe fundi, kwe se nzenze, kwe fuse mafuta, kwe se mafuta. Me ntele ko batata, tele no nioka yita yoka ku ntia ntoto. Batata kwena mama nge, ntoto wu ta fusa, yo nioka kwa yita kwe se nsamu. Tia mama nyenge ntembe ze na ko. Tata, batata yo nioka yena. Bela kunkwikila. Takutu pamuka taxi, ka yeka nete taxi ya tata Mikwiza, yeka ya mona. Makesa ma wuri mana sa zakala muna nete bu kwenda bantu kontilma. Makesa ma kama si zakala fenêtre, ma portière, ma ka ku zulu taxi. Ya ta kwiza. Taxi yo ya yiza. Mena kana ya silaka, funtila nioka yo ku ntia ntoto. Ubizi naka gana na force ya kulu, nioka yina ba tietio ku ntia ntoto. Yita yoka, wata ya diata, mena nioka yina yinene. Wita nena, mbala mosi, me bu nta zolo yôka le, zingi ka dukisa ntuka ku nta tika mu koko kwa lubakala. Nta kwa bula koko, ale futu kota dia ku nta. Nta nge miso bakutambikiri kwe beto, watukela mu nzila nga watu watunwanisa. Eka kutubaka, zéro le na. Nioka yina taxi ne, ni kana kwa yirisa mouvement, ni kana kwa yirisa mouvement, yikwende bu yikeri ngati nioka ni ya futu. Ya sa mouvement, sa mouvement mpe, siri continuer twele. Ta kwenda, ka nzila ko bita tula, si kata tula ko mpe, nsangu zina mpe, na pamuka zizemo mpe. Maintenant, titini tiakaka, nta vutu seka. Dès maintenant, ni kutuka ku mbongi, ka mu nzo ya batata yeka désordre ya yibi, mu nzo ya yaku ya batata yimana ya mwangana ya yaku. Donc, sabo, saka tia basa mu nzo ya batata. Maintenant, mbo, nzo yina ya belebela ka tata Malanda Hortense, nzo yina ya yaku ba brûler ya nzo. Meno kata ku mfumu. Mbo ka mfumu yo nzo ba brûler yo, ka ngano nti kwe. Maintenant tata wukana appareil, neto appareil ya tata Milandu, ka yandi ka mwa yindi. Maintenant, na tima tia banani, ka misinga, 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 misinga. Maintenant, image kata mona ya tata Malanda, dimi kuna mbo. Nzonza kata zonza nkota na tata Malanda. Tata mu kupe kwa kaba, na manière mampe. Maintenant tata, hana nzo yina tata Malanda, mwa étagère ba escalier, basi mu dalle ya escalier. Tata ni naka kata naka muna nzo yina. Ntela mbo ka tata beno yo nzo yi ba brûler yo ni bo sa ti, kambe mpasi bubote ba komba ya yakulu. Ngati, ya ba ya muni. Mpe, titini na mpe, tizengokele kwa. Bele mbi ba nta seka, eka, kuma tuzieteleke. Kani ti sese dibeleke. Tele bwana nsitu, wasariri mayaka, ka mayaka mpe meka makula. Musitu wango propre. Maintenant, mu ta tala bu, batata mugani bakesa mama nsoni. Ni bulu dia cabinet dia bele dia ntama, ka ba, ya bata tunga. Ya bata tunga mu briques za gros. Ya bata tunga, na sa batata, ni sala bata sala, ni sala bata sala. Me mbele bwa ndeko. De maintenant batata mugani bata, babele mu kati bata sala, mamba ni mamba ta fuzuma. Aka tata mugani bululu luta sala, mamba duka mata duka. Yandi bululu mbo disa kule, mbo di bulumuka. Tikani, bulumuka kuma. Ambe forme yita dukila mamba, ja ciment mbo yikota mamba, ayi futa ba ngolo. Tikani. Après basiri, yukiri mu niveau yoyo, yisuki na kabulu. Me bu nta ko bakala na yo ko lukento, nta sota bulu dina, eli na kaka, yibele mu bela ka, yibele mu ba ngolo, sima ka yibulu mu kibulu mu kasi. Maintenant nsangu, nsangu wana tata mwani za mweni, tikani mbo tuyirika kwa. Nta kutale bu ni bala ba fioti, na ba bakala, na ba kende ntele mba ba mama Bikumu na ba mama Nganga. Na ndonga ba, ndonga na ndonga za mpembe. Ka bwa bata kwe dina. Maintenant tata mugani, ndonga beti sala no sali menje tonga bwa bwana. Me nzele kwani. Me mpe nti bonga ndonga ni bwa nta kwe to. Bwa nta kwe to. Nkotele kuna nti nseka yina ya mayaka yibele kuna, ndika ko kote kuna, ndika kwe di. Ntokolo baka bwa butatu. Mbakiri lumosi lwa mpembe, bole bwa mbwaki. Ni mu kwende, ni mu kwende, kayi ka neti me ntukiri ku Makelekele, ni mongo wa mpisa nta naka. Wa nzo za bia balwangu. Mwizu, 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 mwizu. Ndi mona bwa. Bwa bwa bwingi me. Muka bala bata kwe dingi bwa. Amu bawu ntia kuma kabe badingila bwa. Ku kwe nzanda bantu, ka bawu bwa balemba ni musaba mona. Après nzeka tina bwa bango mutia, tele mo bwingi bubeleke. Mona kwe bunda, mona kwe bunda, mena aka. Me bwa bubunda, ni trop bwingi ni bakani bu. Bwete na bongo ni bulwe bele, mosi, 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 bu, ele ni baka. Mbele ko kwa lubakala kubele bwa, lumosi, lumosi, lumosi. Nte kwe baki buna, kayo kane tu bota se baka, kubulula ndongo bwa mwaki, bwa mbwaki bwa. Nte kwe tie buna. Mena kubele nguzuzu, mu mongo bu kubele nkari kwani mukulu. Bakaka mongo kubele baneki ku mongo, abe kane tu mongo ku LI. Iso ata kuza ku LI ya goudron. Mpise yina ya balwango, bena mongo ku côté yi. Nkwidoka ku goudron ya Guinamere. Bakani ko babele. Mama bakani babele ku lwekese lune la mongo wune wa mpisa, ne ngeta kwenda ku corniche. Obu mana yanga na kwa nsoni. Mena, me nzika kwe naka, nze naka, nze tula mwatu. Mu manisi mongo wowo, nze mona goudron. Goudron ya toma. Ah, abo yi goudron ne diaka basariri nga buyi. Yena piaku piaku. Ka bamana kwe se mwatu, mpulu za zinene za mingi. Mana kwe namisi mingi, mana kwe namisi mingi, mana kwe namisi mingi. Dès maintenant, mwatu bibele nete arrêt, basiri bon, ka bon ya béton yibele ke hani. Béton mena tuzakale hani. Maintenant, meni hani kena ba nziku be dinga, bon. Meni vutani kwenda ku nta kwenda ku manu mafatikile ya kwa ni bon. Mena tuzakale hana, nta tala bantu, bata kwe yebele mu mama. Ka tuka neto bord ya corniche. Mena ka bisila bitini bia mpisa tuka kutini bia mwatu ya case de bolo wata baka, ku bord ya Buta. Ni bantu kwe tele bata kwe yebele mu mamba, bantu kwe tele bata kwe yebele mu mamba. Tubele hana, dès maintenant, kansi ka tusila hana ko, ni matoko matatu mata kwiza, tubiziri. Mbuka mama bele nti ba ma tata bwanda kwe dinga mfatikiri. Me kala kwa nzika kale. Tele nga tiyenda beto ni ha tusiri, mo tululanda tia manima. Me mpe nzele. Ka nta zaba ku nzila yi nzele ka bo yibele, ka tala yanda tala ka bo. Mu ngwiri zu dia tata, bu kata tsosa nsusu yi yawonele bala. Na nguria tiyumba kwa tia nsusu tiena. Bala wuri mana bamanisa bala bolo ka batimbana musi. Mpalumukini nsangu, yana kwa yetu. Tata na mama nsiri. Tutondele. Batata na mama nsiri na meno. Tutondele. Nsangu za malo, jeudi, mercredi, wutatuka kuku, mu mbuka jeudi. Ka bonso, ku nzietolo taba. Twe tula ku nzietolo mfumu, zakalele bu yeto. Beto tubelele bu bakesa na bankenge. Ka mfumu bele ku simu dina dia bamfumu bo ka kati-kati bulu dia bahana. Mais wakati bonso mfumu kani tukwa bele kuna simu kuna beto tusisiri ku simu kuku. Ntangu mosi, bankenge babele mu tiyo, buna babele mu mivwatu mia ndombi, bankenge babansoni, na bamakesa, babindende. Bankenge beka ntangu kani beto bu tusiri bubu fo twendi, tasabuka beto fo tweta bakani mfumu e. Nandi kata, ka bala bala basiri sami mpe bata yirika haha. Mete misamu bata yirika haha, nta beto bansoni, ka beto bansoni fo tatula ni mfumu, kuna muntu wusala ko, fo tatula ni mfumu. Bankenge basimbasani, bamakesa mpe basimbasani. Bu bawuri mana simbasana babansoni, basiri ceinture. Ntangu mosi batele bubu, batele kesa nkenge, babansoni ale. Basabukiri, batuliri hani mfumu. Nentele, mama wa ndombi, ka beto ni tusarila ku simu kuku, ka buba ko beto sala. Bala bafweti basabukiri beto sala ku simu kuku, ka buba ko. Bambuta bayokele, bambuta bayokele, bambuta bayokele mpe batele, mfumu Mpanzu. Babina mpaka mabwidi. Aka, wutusiri bubu tabi beto beni sabuka tusabuka. Bambuta babinguri mfumu Mpanzu, bambuta basabukiri. Basabukiri batuliri hani mfumu. Me ntele ku bamama, bamama beto kwa tusiri. Me ntele bubu beto bamama. Me ntele mama wa ndombi. Bo basala, basiri, bo batusabuka basabukiri. Meno tabi mena tula hani ke mfumu, ngula tula ni tula me hani mfumu. Bamama beka ta mama Mutombo, sabuka tusabukeno. Bamama ta kuba meno, sabuka tusabukeno, hani ke mfumu e. Bambuta na banengwa basabuki, donc beto ni tusala ku simu kuku ka buba ko. Parce que lokela kuna ku mfumu kuna simu kuna ni kuna tiena. Bo batusala ku militaire. Ka beto bamama ko beto babingi tabele, tubele mu biyo biole. Bulonga wa ntete na bulonga wa manima. Me ntele bu bamama bo be ku manima. Teneno tusimbi kwa mu mivwatu. Parce que bo bu tusabuka, ka kuna bo basala me batariri kwa. Me ntele bu bon. Disabuka, bulu diodio beto bu tula beto ifweni banengwa disabuka tuka sabuka. Me ntele mama wa ndombi, bo basala basiri. Beto tusotele, tusote tuturi, bu tuturiri kana simu. Buna kwa banengwa, bo basala ku manima. Ntangu buna kwa bata sabuka. Ale bulu dio diadiansoni dizikamani. Me ntele bu bamama lumweni. Lumweni. Ame tia batake bubu tubaka ku tilokela tabakeno wa kubama. Bon, bubu si ka tubingula ka mama ndombi wutubakisa ko, nga beto bu tuka tisala kuna simu kuna. Mfumu siri tilokela, na bamakesa na bankenge bana be ku simu, après beto tusari ku simu kuku. Tasabukiri kuna simu kuna mpe, mfumu ni tilokela kabatikiri mpe. Buno ko bambuta banwe bazoni nsangu si tatambula. Ngiri. Mina kwani tata Milandu ya Lumwamu, bana kisa Mawunga, kamusi Kawunga, mwana nga ntekolo Kawunga. Ku malo mazono, mu mwini kwa mpe kuna sekele. Ni nto ya yinene, bwana nto yi kwa ya dwe. Nto ya dwe, me ni mwendo nita kwenda, ka nzebi ko mpe ka tia kuma nze nita kwenda. Ta kwe tula bantu bafulukiri bakana caméra, bakana téléphone, kwa ziza, nza balinda sila filme, amo nti kwa bio. Sambi ziza kwa watala. Za watala ngunza yita nwana na sirène. ngunza yita nwana na sirène, mu ntia vusu. Kwe tula. Après ngunza yitelamane ha kati-kati dia mamba. Te weka take bubu, beno bu luwaka sirène ka mbo za ntwenia kwa zibaka ko, ni bu lweka mona sirène ya tata lumbu ti mona lumona yo kaka tata ko mpe nkaka ya sirène. Mu mégaphone kata zonzelaka, mbo lumona yo ntamana ngunza ya kula ya tata ya sirène. Telamane bu tuka mu tala. Après, wuri mana zonza, ta tala kwa mpe na simu. Ni tata dita kwiza, effectivement, bele na gabarit ya. Bo bazaba catcheur ya babi ta nkumbu Delima, nene ni bo bu bele nani, yandi wa ndombi. Na pati-pati, tenue mpe zizi, bwana tenue lweti, tata Banzezi, yo mpe kalweti. Kokele mu mamba, ka bu kata koka mu mamba, nto nzilu, me ya zulu wa kata kwe yende. Kazolo tula hana yo ngunza yo kata, ka pusa ti kasa tiye bu tudukiri, ngunza yina mpe vutulu mu kasila tiya. Sirène kasa tiye bu, ngunza vutulu mu kasila tiya, bantu batele, mpaka tutala za sirène na ngunza. Donc ngunza bu kabaluka bu kasa tiye bu, sirène keri manima. Sirène mpe bu kasa tiye bu, ngunza yandi muna bu katakamane ketele. Taleno mpaka za mpila yi, tala tio katala, kani na fwa, kani na vuka. Sirène yina ya vrai ya kula, tout ce, tout awanso mvuzi bele kenati. Donc ni bata nwana kwa distance, waka kalosa tiya, waka mpe tambula, waka kalosa tiya, waka mpe tambula. Après, nta pusa na mwa matu hana na batarila mu sens yi. Après mpe, comme ndituka na bela mona bubote ko. Pamukini, non, ntete na pamuka batele bu, oh. Aka beno ngunza ko luta ya zaba, kambe ma ta nwana na sirène. Woni ma ni bo kaba. Tina baluke bu na tomo, nze na tomo mu tala, après mpamukini. Nsangu nano kampe za wilo tata na nchi. Eka, bonso ntoko kisonga ka nzena tatamana, nzena kisonga kwani, nzena tata muwani, nzena Nzambi, nzena musi Bungu, mwana Ndamba, nzena mbangi fo, kesa mbongi ya lakwa tiya zimba ya mwinda tsema. Nsangu za ku malo kia mazono mu mwini, natubiri ku salu nta kwiza, ka nasarila ko nta wuma, wumisa nitu ka, bonso beka ni bambulumbulu. Bambulumbulu batukiri katarara kulu bateniro. Bu bateniro, ka beka beto, meno natukiri bu bwana kulondi ni koka nta koka ku banda kuku. Batela ka nge ku ta kwena me, katarara kulu bambulumbulu bazungiri ro kwe ta kwena ntele. Maka bawu bazungiri katara wo samu tekele, me bawu katara wo kwa bazungiri wena samu. Tele tie, ka bantu bati kubula bata kwe kuburi bo basiri, bantu ba ennemi be ko bata kwiza donc kutusiri. Katari mwangane, ka kwena bantu bata futu tuka kwa. Pere bata zonza ko mbala mosi. Meno, kata bele, tata Mawima, na ba makesa ba kata bele, me ntele wa. Ka wo samu muke, kwa mbe bawu bambulumbulu, beto mpe bambulumbulu. Bo tata bo, allez, batweka, beto mpe na mata. Ka bu tuta ba na mata, beto ni koka tuta koka, bu tuta kwiza, mbulumbulu yatukiri ko kutweri kwiza, kwenda beto, yandi ni koka tukiri ni naka, kata naka mwa mongo wa bele ni naka, kata naka. Kata kwitula ni beto, yandi wakataka, ambo ka beno ku luta kwenda, mbe ko ku luta kwenda, ba ennemi bata kwiza ko kwe luta kwenda. Me ntele, ka bisa kwa me, ba ennemi bo beto mpe weneto tabamona ngati tazaba ka bwe tuse. Buna kwa bu tuta sa mwatu yandi mpe kata vutu kwenda ko bele kwa wata bele be. Me ntele, tata Mawima ka twena, bo bu lusiri. Beno wozake tufola tomo tala bungu wa luta wa batata, ba mu ennemi bata kwiza tomweno tala ka lubandi distrait. Fola tomo tala bungu muzingu wa munene wena. Buna kwa bu tuta zonza bambulumbulu mpe ni naka bata naka. Me ntele kani ka tukubula, ni ta me kubula. Buzoba kwa bwena, ka fo tadinga mayela ma tuba kutikila. Après bu tuta zolo sa mwatu, ka nengwa yatukiri kuna banda kuna ni naka kata naka, kata kwizi naka me, maka nge bwena na tima ko bwele ndu kwe yendele mu nzila kuma kwa ta mona muzingu we ko, mwendo kuna kwa ta kwe yende. Ni musiri mwatu wana mbulumbulu ya kubele ku matuku dingiri ka mukubula, me ntele kani ku mukubula ni mama yena ka kasira tima. Vrai nzeka mubamira, ka nge gwe lendi kwizila kuma kwa ta mona matama ta wa bwe ta kwiziri mu nzu buna. Mbo ta ba kuhondele kwa kuna ni bayula. Yandi nti, ah, tata, ni ko ntukiri ka me mweni kuna bakengi ko ka bwe nke tisaka ntangu nta kwizi. Tele kani sa mwendo yoka ku manima ma beto yoka yoka. Vrai bo bu nta ta buka, ba ennemis beka bonso, bisi masangi babele ni mu nzu bata kwiza, ba bata kwe se bo ni kubula bata kwe kubula. Beto tele beto ka tuba kubula ni. Faut ta toko zuna, ta bakela, ta toko zaba bwe bata kwizila. Tabele hana, tupamukaka. Bawu badingiri batuzunga, beto tuvutu bazunga. Bu tubazungiri tela, ah, misamu mia matama na mata ka mia mibote ko. Abe bu zuri tadingana, tayirika mu zumba ka mata ntia tima katuhana. Vrai bu nta ta bo. Mfumu yabele hana, tubwabane na mfumu yina ya ba mbulumbulu. Tubwabane menze kataka, ah, meno mata ka tuta mvutu mazolo ko, tuta zolo tabeno kwa mu bunzonzi, tababwila kwa bantu bobwe. Yandi ti, ah, aba bawu muntu nunu bata kwiza beto tamedinga tababwila beto bo batuhonda, bwe tuvutu sa, bwe te kwa beto takubula bata, me ntele kani, tala nge wena na ngangu ko tibika meno, bu nizaba ngangu za meno ka bwe tubabwile. Yandi ti, e ka me ka mita vutu kuntala ko donc nge tiba ku matu, meno nkeri kwani ku manima. Vrai nsangu mpe ni wo kwa za sukiri, kuna batata bamama tusile. Tutondele. Mama ni yenge tete. Yenge. Ni yenge tete. Yenge. Ni yenge tete. Yenge. Mardi mu mpimpa, tutomboka mu mercredi. Buna zakale. Bamama bo hana, kana kwe hana. Ni bo bele zonzela nsomo wa mpangi awu. Wena timbevo tia ntete ka mo. Me nga mankanga maka ngati ngonda mu moyo nkaka. Kwa mansa muna mwatu a mpasi lufwa lufwa. Mpasi. Bobo bata zonza hana. Mfumu ni wo katelamane wo. Ni me katala. Ni mpasi. Mwatu ku hôpital, kota duka, bwabu, kabuta mampa ko. Donc, vraiment, ni mpasi kwa. Me ni natele bu. Akambe zina lukeka vrai mpe mpasi. Tabeno nguria landa, balanda tio salu tina, kaneno ko muntu kalanda salu tina. Ngatela kani ni kani. Yandi wukataka ti, ni katele bu. Yambo nga muntu wuvutu songelela mu mwatu. Tia bisi, nga ne bela. Ngwanga na musambu, musambu na mwatu, lusakale hana, ni hana bwani na bantu. Me mbe tungwi wani ngwi ni tata. Tini hana bela. Tolo kutisingana, nkulumba la miole mi bana ku hana. Mwatu fiyo mpe zolo zi bana ku hana. Tolo tioka tiendi awo na ku ntia ntufu. Yongese tamba, nsisila hana, tioka mu ku mabanku. Kwa tama wabe. Aka buna bu kata sa buna, bu bata manyongoloka buna. Salu tiena ko. Ka bantu ni mpasi bata ma mona. Bwa wubu. Ntileno ndevo. Bwa wubu, titia duka. Wata waye, ni wo katelamane. Meme matondo mamingi. Ni meme ndi mukiri kwani. Bari tia wuti, wisi bu butama, tia butiele kwa. Eka ko me mpimpa, bu kakiri sana mona mvula na bwabwansoni. Meka wati nzoka yina ya vrai ya sika mako. Mwamba mo, kwa patukolo kwisa mpaka mwamba ka mwatu, ya sisi nzoka, ita sila mwa mwatu. Mungu bubu tatia bwisi. Tata, tenga beni. Tata Mikwiza. Tata Mikwiza. Tata Sola Joe. Tata Mikwiza. Ni yandi. Kunkungi nzele. Nzele kana lubienga kuna. Babakiri buku tando mabangeni. Ni mwizu tukata kwiza. Tata Mukwiza kata kati, ah. Mu matu kuna centre kuna kumbele. Me meso mpasi. Meso mpasi, salu tie nani tie yiri bita. Ka mu matu meso mata ku sabula matu bu, ntiri yena numéro za lunette kuna ka butamba ko. Be meso ma sabula matu lunette ta binda mane. Musutu mu kwa ku yewa tiri batikiri titu la lunette mu matu, boni kutomo fwila meso. Meso sukula kwa bakoma sukuli. Me bubu ntiri mbu lume, bwani mbonga torche, wuri simba pa livre bwabu, bu papier, tanga kwani ta tanga, tala soneka, soneka kwani soneka. Ka lunette, lunette ka zena mwatu ko, ka zena traitement ko. Lunette meso kwa zinata. Bika, basukula kwa meso mu nkelu, mbo ma kwe tseme kwa. Wunita kwa munka, ni baraka, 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 butu bu butela kani. Bu butela sabula mwatu ngati nzete. Nzambi di muna pe kumbo kukiri. Miono mie nzukiri mu nsangu. Ka ngula nsamu kubatele. Tabi, ni jeune zo za zole ni sanishe. Balongoka tio. Bazaba tio. Me tata na mama ka nsiri ku bakolesa ku lupitalu. Na me tumbele bwaka ku ntokwa. Kansi, wo batele basiri, tala nti kwa tulamba tuleki. Tala bilongo kwa tusumba, bu ni kota ku pharmacie, bu ni kwiza, wuyiri tasa mu bukwi. Ngati nzendi ku lupitalu, mu pari butele, bu ni nkoso ni kwesa kasa kunzela pia, pia, pia mbe bu ni kwetala, wesa mu meka kuna nani. Melu ta kwe? Ita. Buna, kome mfumu ni boka kisiri autorité. Meno ntangu, ntaya mene kati dieno, ni nsongese nsamu wu. Ni bo tubwendeleno, mbevo za ku mbazi zizi. Ni nsamu menga wo, ni nsamu wa menga wo batolele. Microbe, zimi kani ta masa buna mwatu, ku me bala banta buti. Bani buti ta. Wo bu kabaka zimi katukiri, bu kase bu bu siri buna mwatu, mpasi bwabu. Kani, na mana kamana tutula mo kuma ya longa, ba kwa buba. O zimi kana na sikama ko bwabu bu, zimi dina sikama ni sikama. Ba tata, mwatu nsiri bu moyo, tatika ta mwatu tiya wa mu, tusana ku, na te kulu keto bwabu bu tusa. Yiza. Kutumbembe tabu na nsamu wo mbo wutula. Donc, ni salu tie nani? Ni tio ni luzabikisi. Ni tio mpe mfumu katele, sa ku nzabikisi. Buna, ni mio kwa mibele nani, ni tabu ni nsuka, e nkasukulu. Echa. E nkasukulu. Echa. E nkasukulu. Echa. Mfumu na tonge kwa. Ka nsangu batusiri mu mbazi ngati kwe tata vo mama lwengele mu nsangu zi batusiri mu mbazi buna batata bamama tusireno ndefu. Musi Mbembe, mwana Kwimba, mutekolo Mpanzu, mutekolo Kwimba, mutumbangi kwa kututa. Eka, bu tulendi, bu tusungamane mu bitini biabiansoni bi twele. Bonso wute wolo nti tavutukidi mu kwizi sala salu kia mfumu mu nwani na nkanda mbi. Ni kwa beto bata ma songa, ni nsikamanu yifweti bâ mu sala salu kia mfumu. Ni nsikamanu yifweti bâ mu bangula bambulumbulu, bana batelama, mu nwani na nkanda ndombi. Mu bungu ti ka tumona ndi ti ku nsaka twenina, ka bonso bwate wolo mfumu tuka bu tabele kuna bulu dia nlongo. Mu mvita twenina, ka mu mvita mu twenina, ni beto tufweti telama. Bwe tutelamana, ni mina tufweti zitisa mia kikesa. Tazitisa kikesa ngati twendi ku mantwala. Tabâ makesa, bungu tutayele mu kwe fundumuna tikesa. Bu tuvutukidi nsangu ni zo kwa zita ma tatamana za tikesa. Ni dina kwa beto wubatele nkenge kesa. Tatelamana kibakala kiakiansoni ngati nungunu yabâ ha kati dieto. Bonso mwele mbuta mama Longa. E kansi, ni buna wote wolo ti, bonso batâka ti mabâ ma nseke mana mafwa mana mayingana. Ku kata kwenda ko ka kukufi, ku katukiri ko ka mala. Ni mu songa titi, bitini bio bikenina bia kimbuki, salu tiotio kenda ni na kio ka tabika sokola kio tuka, kwa babo batelamane bena dimbu tiotio. Ka bonso mwa mandele bu kavutulu songa titi, kani buwa tuta kwe dingi. Ka me mu tomba buwa mpasi zibwa mu kota ku nkoboko, ntangu zakaka wele me titini tia tila. Mu baka luwa lumosi, buzongana, buzongana na nsenda zosi kwe kusoka me koko. Ni dina beto bu tusiri bubu ni mu nseke ya buwa twenina. Nsende zo tifweti tutsokama, tufweti mona mpasi. Ngati tabâ na vumi ha ntadisi ya tata Mampungu Tulendo. Ngati tasala salu kia mfumu. Bungu ti, kama ko tuhani kwa bio biabiansoni, bungu tutêle ti, tamana lekela kwa bia kinsuni. Nge ti tamona me bubu ntiri bubu nsatu ye nani. Ntiri bu ntina na mipata mi ni kwendela ku mbongi ko. Bu ntiri bubu ni bwe ni sa. Tata Mampungu Tulendo, mu kuturisa hana kafwanene mpasi za ngula zafwanana. Ka tabini nga mawono tubâ, ngati nungunu yabâ ku beto, bu noko beto tutini bo tumweni, tusiri bo tulembolo beto nkasu. Echa. Batata na bamama, tusileno mulemvo. Tutondele. Bu nzena nganga ya nganga badila, musi Mbembe mwana Ngoma. Kesa nsweki ya zimbala muna tima ngila kwa tiena kwa Amicale, mu kimbangi vo ntwalusulu ya 12. Eka, ni muntu mavutu singa sa kwa mo mwele mama, ninga mema nsoni mama banguri kwandi. Batata na bamama, kinzengele kita tina na nkondi. Gatara tinduka, bitini biabiansoni. Biabiansoni, bia tinduka mu tuku nti malu ku zulu. Kikesa ki bata tola. Baka mu tati baka ntia faso zo, basi makesa, basi makesa kwa. Kani. Gata bantu banwanina ka. Ka tayi mpe ngula nti ko mufuni babonso banguri. Ma. Bungu dia nti, ngati ntomono ya baka kati dieto. Ku kilongo, ku kimazayu, ku kimayala. Tala bweso, ni bonso basiki maï bwa bo. Bwa kimpeve, bwa kinsuni. Mu kimpeve bu yangalala, beto ku kinsuni bu tu yangalala. Tala nzila mbo zitoma, tala mu tsamina bonso, tala ti nzila ya toma na kura bia toma, toma kumona, toma. Ka mu kutula hana, il y a un prix à payer. Le prix à payer, ni mu telama mu luminganga mu nwana mvita. Tantu kafulaka tiari ko. Tabi, ni ngula telama mu tomo nwana ngula nwana. Wuna, na nonso mama wakatele mfumu, saka lunkuma, telama usino mulemvo. Tondele. E mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, e mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, e mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, e mbola kula Kongo. Kesa luwa, luwa, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, e mbola kula Kongo. Tenge luwa, luwa, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, e mbola kula Kongo. Tenge luwa, luwa, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, e mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, e mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, e mbola kula Kongo. Ka matondo mamingi mu nsangu zazo zidukiri ha kati dieto. Buna tuta ma banza, ka wayitukulwa ko, bonso diambu bonso bu basongele, mbembo yatekele, bu tabele kuna bulu ya longo. Basongele, lwiziri ka nsaka ko, ambeni muzingu, ni mvita lwizi vutu tulumuna ngolo ngati ka zena nsaka ko. Ka lumona ndi nsaka lwizi saka bu bwanaka muzingu luvutu kwizi vundumuna, tala walemba mibele bwabu mivutu yikama ngolo, tisarileno ngolo e. Zu dia vutu duka kambe bwabu ni makesa, makesa ni mabâ mu mpeve ka makesa ma musuni ako. Bonso ni nsangu zi basongele, bakaka bata sumbuka, bakaka ni dinga bata dinga ka bata ma lenda kwe. Kambe, bonso bu bata ma, batusonga ntangu zaza kulu, mbandu ya mpeve twena, ni mu mpeve tufweni bâ, ngati tanunga. Bungu tala ka tubela mu mpeve ko, ka tununga ko, ni yabakana kwa tukwe yabakani. Kâ bu tubâ mu mpeve, bitini bia bia kulu nunga tununga. Diambu ni diambu ditula, bu twena bu tukwikamane mu mpeve. Ka tumona mpasi ko, ku nunga tununga, ku mantwala tukwenda. Hana batêle bakaka ni pepekata, bata pepekata, kâ bwe tusa, bwe tusa. Kani ambe taseno kwa ye bubu. Ni kambe bu twena makesa bonso, bu twena bambangi bonso, bu têle bu tavutukiri mu salu, salu tia mfumu. Ti tabeno nguria makesa. Tabeno nguria basikama. Bungu kikesa, ka mu musuni ko, ka mu mpeve kia beto, ba mu kimbulumbulu kia beto mu mpeve. Miamiakulu mu mpeve. Beto ka tutelama ko bonso bweri kwe telame mbuta za bantu twe tapakalala ani haha takambila kani, kâ beto mu mpeve. Bonso batêle miamiakulu ni muzu. Wuma ni wuma bu tabama, ngwakila ni mwendo wuta kwenda, lozi ni mwendo wuta kwenda. Hana batutêlaka, tabâka bonso connecté ntangu zaza kulu. Ka tubâka ndi takangaka, bu tabâ wuma mabanza ya mburi, weka kwa mia kata banza, kâ bo bu takwe diati, bu takwe sari. Nge ni mu kati diaku wena mu ndunzi zaku ni landa talanda, miamiakulu. Ngana bu bwana kwe beto ba makesa ba nkenge, ni mu kutupakumuna, tolo tutubwaka bwabu ka tuvutandi bwa tolo. Ti tatelameno, ti tasikameno, ngati tanungeno, mio mita ma kwiza, ngati tanunga, talembo vutu babala. Ye ngati bunsungu bwabâ. Bungu bonso bu tê wo ko, bubu twena ha kati dia mbongi tame sarila ngolo tusiri bunsungu. Bo bata kwiza, bata ma dinga batunana. Bakwizi tula beto mu bunsungu twena. Bawu mpe sungama, basungama bungu bata kwizi tula, bakwizi botana, ka kwende kuna botane. Yandi sungama kwa mpe basungama. Kâ beto tame sa bakaka mu bunsungu beto na beto ni nwana, tuta nwana. Bakaka bata dinga basa bunsungu, bakaka ni mvindumuka ni kambakana bata kwe kambakana. Ni hana bakutubakilaka, tubele, tukotelaka mu bumpofo peleko mu bunokena. Kâ bwa bubu ti tasikameno bonso bu bata ma kutubongela timbangi tia nkuni, bata ma bunzonzi buta ma yôka bwa nkuni, zita ma sa mbawu. Nkuni bu zibundane, basiri mbawu, mbawu yilemeni. Bu babahamba se mbawu yidimini. Bonso bata tâka ni tifwanikisa kia beto. Bobu tukwizi bundanaka mbongi. Ni mu kwizi vukasa tiya, ngati tanunga mu mvita zazo, zikututariri mu bitini biabia kulu mu makanda meto mu kati dia hatari twena, e peleko mu dibundu, mu mvita zi tukwe nwani, bu tukwizi vukanaka, ni tiya to, mu vutu lemesa ngolo ngati, bu tuta ma kwe yende hana bandakana tiya ni twa tuta lema. Muntu bu kata kumona wewe mavanga mambi, kata dinga, kata kubakula, kadinga kasaka bwe, yandi beni mvutu ni ya kata baka. Ni hana bata kututêla, ntangu zaza kulu. Kaka tubandi, nkuni za fusa, bo batutula, kani tima. Kâ tabangura nkuni, bonso bwo buzi vukane bata ma lema, ka bata ma balemesa ko ka babeni, vukasa kwa ni ba bata ma kwendelela. Beto mpe bu twena bambangi, bu twena mu kimbangi, tufweni bâ bonso nkuni ngati nungunu yabâ. Kâ batêle, bulu tuta ma tima, e kâ bulu di tuta ma tima, kâ buri bwa mamba mata duka kani. Tasala kwa bubu bâ. E kâ bureka bwa tubelu têla kani. E kâ mbe bu bata ma tutêla. Bonso ngonda yi tabela batêle bwabu, ni ngangu, tufweni zangula ngangu, tabâ na ngangu na nseso. Bungu didi bonso bu tutêle samu ni samu. Ngangu wa me zangula, ngangu wa me bâ, ngangu za zanguka, wena na nseso. Mvutu tima ni tima, mvutu baka baka yo, ye nunga nunga. Kâ tala ku zebi ya zangula ngangu ko. Ni babala kwe babale, ni lembana kwe lembane. Kani bata ma kututêla tazanguleno ngangu. Ni mu bâ mu musuni, bonso batutêla miamiakulu mu mpeve mitoko yilamanaka. Mpeve wa me lembana, mu musuni mpe lembane. Ka mu mpeve wa me nunga, mu musuni nunga mpe nunga. Buna tasarileno ngolo. Mpeve kabâ ku mantwala, tazangula ngangu ngatu tanungeno, ngatu twendeno ku mantwala. E mina mia waya tata Mampungu ha kati dieto, peleko mu muntu na muntu, ngatu tanungiseno mio muna ntangu muna talembo baka mambu. Bungu tala ka tunungisa ko tata bu katudia biyuvu. Aka ntangu bu wayenda ntia salu wasala. Tubakiri mambu, tala nzengolo mpe tubakiri zo. Ka tasarileno ngolo, tasaleno ngatu tanungeno. Ni mo kwa bavutu ta kumbi kani mwendo rita kwe. E ka makesa batelamane, ka nioka yita ma duka. E kambe, ni mbwa za mbalu zo, bo ba bafula bonso mu mvita zi tuta ma nwana. Bo bata dinga. Nioka za mbalu. Mbwa za mbingu, nioka za mbalu. Ngeta matondo. Mbwa za mbingu, nioka za mbalu. Zo zi batusisila ntangu zaza kulu. Balembo zolo bunsungu. Beto bu twena, bonso bu watêle wolo beto, ni tusonga salu, tusonga bunsungu. Ntiangu bakwe tunwanisi ntangu zaza kulu. Kâ beto bawu ni bu basaka bwe, ni wo wabatêle, tasikameno ku mwendo tuta ma kwenda kâ zinioka ni zazi takambakana. Kâ bu mukumbi kani, tokweno ka basa buma ko tuba tudieti nioka zina ni yoka tukala ta ngatu, bonso bu batâka, wahonda nioka landakasa mbangala. Bungu tala ku landakasa mbangala ko bu katuntumuka, vengi mamabi. Ni hana bata ma kututêla tasikameno. Mvita ni bu zibâka bwe, bonso batutêlaka, mvita ni bu zikwizaka bwe, bila kota mu kati diaku bu ta bila. Nunga nunga mu mvita zita kwiza. Ni bu bâka bwe bele wakangama bu bele ku tolo. Ku ta vutu lenda mu vumbuka ko bila muna kati bonso batêle binguri bana. Mama wa ndombi mu binguri nge nunga nunga mu mvita. Kâ tala mvita bu zita tula ni mu bidilu kwa. Mabanza yeko yeko kwa. Ka bwe nungina, ku nunga ko. Yeni kubakisina bakwe kubakisini. Ni sakanana bakwe kusakanani. Kâ mu mbandu yi bonso bu batêle, ka batusakana nandi. Ti tatelameno, talemeseno mbawu, mu makati meto, mu ndunzi zeto, ngatu muma ni muma mu tukwe yende, bu tuta kwenda, wo kabele nka ku musu tiya, bu tuta ma duka, bio bilembolo fwanakana, biabiakulu bimeni ya. Buna ni hana bata ma kutudingila batata bamama, tabela hana, bu bakwizaka mbongi, bonso batutêlaka, tukwizaka longoka, tukwizaka. Bu tukwizi longokaka, mio mi tukwizi longokaka. Ni mio mpe tukwe sariri ngatu tanunga, bonso mfumu bu kasonga ntangu zaza kulu. A mpandu bwe ni luhanina mpandu, ambe ni bunzonzi, bu nisaka, bo bu ntasa bunzonzi, mio mi ni lusongaka. Mpandu ni mo zena, miamiakulu ni mo mikangamane. Buna tasarilakeno ngolo, bo bu tuwaka, tasarilakeno ngolo. Ka mu bubi ko, kâ bo mio mi bakutulongaka, tasarilakeno ngolo mu sarila mu bubote. Bungu beto, samu wa mbote bu bata kutêla nge wele balula mu bubi, mu timuna kwa ngwala. Kâ kani. Wo bu bakutêlele, bo bu budelakana mu sarila, sarila buna. Kwenda andi wabalula nge wavutu vanga mu mavanga ma nge watimuna ngwala. Kâ sarila mu bubote, bubote bo bu sarila, ni bo kwendila ku mantwala, peleko ni bo kwe nungini mu mvita za ntangu zaza kulu, zikwe tuzungane, ni mo kwe nungini mu mio mi kwe landi na mi kwe sariri, buna batata bamama, bonso ntete ni wo tusukini, tusileno lelo. Tutondele. Musolekele mino kutumu ya nzila. A lulendo lo lwa kumba, lo lwa ntalu lwete. Mfumu wa nlongo wena, wasolekele mino, votomo yandi. Usolekele mino, votomo yandi. A lulendo lo. Mfumu wa nlongo wena, onsolekele meno, mvutu mu yandi. Onsolekele meno, mvutu mu yandi. Lulendo lolo, lulendo, zola ntalu lwete ku. Mfumu wa nlongo wena, onsolekele meno, mvutu mu yandi. Mfumu wa nlongo wena, onsolekele meno, mvutu mu yandi. Kata te wasele ko tusesela, beto me wele koloka, buna bu wayele kule kule. Yale mo kata le wasele ko tusesela, beto me wele koloka, buna bu wayele kwe kule, mfumu beto wa, mfumu beto wa, oto batukila kweto, ekutana noma, mfumu beto wa, mfumu beto wa, oto batukila kweto, ekutana noma. Balongo ti? Tiya! Mukubamane? Yeka! Yeka, matondo mamingi ni mu tatamana twena. Batele bu tutama sala buwa ka bala, bu tutama sala bulu bala badukiri ni buwa batama dinga. Eka me mpe buwa bwani nkwe dinga. Babwiri mu dinga buwa. Eka mbe bonso buwa, kimbangi buwa mu muvu nkumbu mosi kwa butukaka. kimbangi kia mpeve bala batama kwe dinga buwa. Bonso batutêla bala mu kimbangi kia mpeve. Hana batutêlele, bonso bu tusongele, ti tabâ mu mpeve. Beno mu mpeve. Bungu bu tubâ mu mpeve, mpeve ya longo. Bonso bu tê wolo, kwe dinga buwa tala ka wena na kiminu ko. Ka wena wasikama ko kusila baka tima ko. Bungu biabingi biena nsende bu zi kwe kutsokame. Mikuku bu mi kwe kuyôkele bo bu tama kwe dingi buwa. Kâ ta butêle buwa we dinga, kusiri kiminu ni bina biabiakulu bu bi kwe kuyôkele. Tabi, ni mwendo kwe yende ni baka mpe kwe baki. Kâ nsonso ya mbele, lusende lwa me kutsokama tala ka wena na kiminu ko wena wasikama ko têle mpe, ni vutu ni kwa kwenda ko. Keri mpe. Hana ti tasikameno, bonso bu bakwe dinga buwa bu taye ko, bonso bu basongele ku tabele. Ku tabele kuna bitotolo bieri kwe tutsokame. Kâ bu tatêle tabi tasi baka buwa mpe mu buna kiminu kina ki tasiri bina mpe bu tasi baka mpe. Ti hana kati ntangu yafweni kukala. Tina batama kutudingila minu kina tabeno na kiminu tia siama tasikameno ngati nungunu yabâ. Bungu tame kondo kiminu, mpasi bu zitula tulembolo kweto tulembani. Kâ tame bâ na kiminu mpasi ni bu zikwizila kabwe, bu tununga, bu tusikama, bungu kiminu tie neto. Bonso bankaka zeto bu babâ na kiminu, bu batanti beto bu tutelamane, bu tusiri bu tala fwa, tala vuka, ku tutukiri ni ku tusiri kosi, ku tutamu kwenda ni ku tusiri mbunzu. Mikwiza ni mikwiza. Mina miamiakulu miatula, ti ha batula, ha basukina, batelama ni mankulu mansoni. Beto mpe ni hana batama kututombela, ku twena bambulumbulu, ti taseno ku tutukiri ku tusiri kosi ku tutama kwenda ni ku tusiri mbunzu. Ngati tanungeno, e ngati tasungikeno, e peleko ngati ya tereto rabâ, mu nsami na ngati bunsungu bwiza mu kati dia hata. Bungu bunsungu ni beto mu kimpeve. Mu kimpeve bwa tame bâ na bunsungu, kwakwo kulu bunsungu bulungane. Kâ tala mu kimpeve ka tubela na bunsungu ko, kwakwo kulu kwa patakana kwa kubâ. Ye mvuza bu yibâ yayingi, peleko ntiangu mpe mvuza bungu mu kimpeve, bunsungu bukondolo. Ntiangu mvuza yita bâ yayingi, tweka yirika dia buna dia dingi. Kani hana batutêle beto ti tabeno mu bunsungu, tabeno na kiminu, nga tisalu tio ti tusala, ni tio tisalama ha kati dieto peleko mu hata dieto, nga ti twendeno ku mantwala. Buna batata bamama, bavutu songa, nzo ka kwa wukuba mwangase. Ye kambe, bonso batutêlaka, miamiakulu, ni kuwe, ka tala bunsungu bubela wo ko, bonso mfumu katâka. Yandi bu kasa bunsungu, mbo ka tala beto tuta mulanda, ka tusira bunsungu ko. Ambe, bonso basonga ni babatikiri ko beto. Mbo ka tala, wo bata batikila bonso mu kati dia kifulu mvindu yemo. Ambe nzo mvindu yo mu katula yo, tabi biabiakulu, tala dukisa, dukisa bio, dukisa bio, mu katula mvindu yina, ni nzo kutikiri. Bonso batêle nzo bamwangase, ka kweto kasa ntikani, tabi basukula nzo yi. E kambe, ni hana batama kututêla nzo, bu tubonga na kimbangi, nzo bonso, ni beto kibeno, makati ma beto kibeno. Tasukuleno makati meto, ngati twenda kuma, ngati tazanguka mu mpeve ya longo. Bungu tala ka tusukula makati ko, mvindu yo mpeve ya longo ka yisala mu beto ko. Ka tasukuleno makati meto, ngati mpeve ya longo yasala mu beto. Ni mu kimbangi kifwanikisa kia nzo ti basiri. Nzo yi bamwangase, ka bameni mwangasa bwe tusa kani, taleno kwa. Mfumu ni naka kata nanga kakeka, bonso ni kinata ka misinga miamingi. E kambe, ni hana batu, bonso bu tubatikiri, ni connexion yoyo, bungu tuta bâ connecté, mio mitama yilama miamiakulu ha mbongi ni baka ta baka ni zaba tama zaba. Ka beto, ku tulombo bâ connecté, miyilama ha mbongi, mu zaba mpasi. Tukwizi tula pambukina, tukwizi mia pambukina. Ka tabakeno connecté. Ngati miamiakulu miyôka mbongi, tabakulaka, tazabaka miamiakulu. Ngati tabâ mu luwawanu, talombo kwe babani. Buna batata na bamama, bonso nsangu zisongele mbuta Malonga. E kambe ni salu tio, salu ntangu yifweni bonso batutama kututêla ntangu yifweni ya salu. Mu salu kio ki tuzebi, ni bio tusonga, e peleko mpasi zazingi bimbevo biabingi. Ni salu tio tusonga, ngati Bo mpasi zi ta kwiza kati dieto bimbevo ngati tazaba bia buka, tazaba bia kabakasa. Ni hana batêle bonso batutêla. Tasarileno ngolo bo batuzebi, tasarileno ngolo ngati tala twe longoke bo batulombo zaba, bo bazebi. Basarila nzaki, basonga salu ngati bo batulombo zaba ngati beto mpe tazaba ngati tasala salu, mu bakisa miela mio mita ma kota mu mpasi bungu bwa wubu, kimfunia keka kiatingi. Ku lupitalu bu tuta ma kwenda, bingila mbongo, ntumbu za zibi bata ma kututula, miela mia bantu fuka, mita ma fuka. Wo ke tilombo kulu kwenda mu bungu nti, wukele ku lupitalu basiri ntumbu ya yibi peleko bamuheni tima tia tibi fwiri. Kani hana bata ma kututêla, bonso, tazibuleno lupitalu, tasongeno salu tio ngati bwasingana, buna budelakane, buna batata na bamama, tusileno lemvo. Ninga mwe mwele mbuta. Babo bena luzabu mbo basala kwawu, mbo basarila nzaki yawu. Mbo ka beto mbo babasarisa mpe. Tasikameno. Babingi bo tonina. Bu ta mona tisane ntoto yi kubakiri. Bu ta kuwa nsunga yo, banga lumputu berk. Ka tala nti bilongo ka basiri ki ba mundele. Ni bi banduri. Bo bumbi tilepe. Timinu tiatingi, bio bia nzenza, ka bia beto bene. Bio ka bia naturel babonga bawu basaka na chimie mu kati. Ka tumona nti ngati ka mpe bawu, tata Mpungu wasala bio. Kani. Bawu ka basalaka babonga, bia médecine ya matu ya miti. Bo babonga basiri transformer, basiri na conservateur, mu kati ka babolandi. Bo kwa. Ka ta mona kani nti ba kusila tisane, bayirika, ka ta mona wo ntonto. Ah, bika yani infection bibi. Ni tio ti kubuka. Ku mundele kwe ngula infection za ngolo. Effet secondaire kwe ni kwe ni za jiri. Buna, tasa timinu mpe mbebe bitu beni ngati. Ntomono ya baka kati dieto. Bankaka beto bo beri kwese. Bela ke bela buna faso beto. Bo beri kwese. Kaka ba ntumbo. Kaka ba pharmacie ko eza mundele. Baburi baka. Buna tiseni mpe timinu. Eka mwa timbangi diaka, no timinu tia tikesa. Wala wo, tawuke moke kesa. Ah, tata nganga, mais vraiment, ta sa comprendre ko, ta bakuna kati mako ba sebo ko ba, ta sa bapele, bakele bapele. Ah, ngwala. Abulu kute. Nge wazibuka. Mama mu nzo wazibuka. Mama nsoni mia kati mia tatu mu bakula ka nge beni, mama nsoni ngwa wa nsoni. Buni vutu kutela tata. Tela maka wasala, salu kolo ko kwa. Tia, ah, makambo te ka ba busiri kusambila, ka ba taluka ni kuzimba. Me kani ngwala. Abu siri nge na meno, bu ta me tambakana bwabu. Wa me sa ti, ni kwe sambiriri kwa me nge beni. Agetu. Ambe bubote kampe wasala salu tiangana. Nge pe nyembuluko ye, yangulu. Nga ta me kwe saka lusambulu luyingu. Tata Mampungu ngana ebia. E ngana bakazi. E ka mbongo kabwe. E ka bisalu kabwe. Tisambu ka tia luyingu tasi. Kâ nge bakula me nge wasala salu tia, ngana nga tio yambululu kwaku. Bio bia nge beni, ni bu lombela bio, ni bu lombela. Tata Mpungu bia kazebi. Bo tumutelaka, mu bambula kwa mwe, bia kazebi. Kâ nge toko, kwa buka mu demana ngana nga tio nge beni yambululu kwa, bia nga bia yambululu. Muna makesa, nga wo tutama yeno mu diambu wa wingi. Tasi toko sala salu, pepe tubeni mu kazi kwa dia wu, beni. Nka tikulu. Tunde mvokela, do mfwanisa bwatwa. Bana ndidi mu kusadila, o Tata undendesa. Muna ngolo zaku Tata, nge ni sadila nate ku bafwa. Ku bafwa. Muna ngolo zaku Tata, nge ni sadila nate ku bafwa. Matsoua miawila nzeti landa, Mpungu nsarisana de. Mono kwami nzolele, o tata undendesa. Muna ngolo zaku tata. Ngele sadila nate ku bafwa. Muna ngolo zaku tata. Ngele sadila nate ku bafwa. Eoni mono mbelele, nsangu za nkadidi. Mpungu mfumwani mfweti nungisa, o tata undendesa. Muna ngolo zaku tata, ngele sadila nate ku bafwa. Ku bafwa. Muna ngolo zaku tata, ngele sadila nate ku bafwa. Mpungu nge ungwidikila, do unzangulana de. Matsoua miawila mfweti landa, ka kilendi sabwa kaka ko. Muna ngolo zaku tata, ngele sadila nate ku bafwa. Muna ngolo zaku tata, ngele sadila nate ku bafwa. Twavilula diela dieto. Salu kia Mpungu mu lulendo tie kasalukila. Salu kia Mpungu mu lulendo tie kasalukila. Mu matieleka ma, na mu tieka ditukila. Buna nkumbu Matsoua, Matsoua mvulusi. Buna nkumbu Matsoua, Matsoua mvulusi. Muna menga ma, tema kata mokene, tie ya mvimba mene Kongo ye kasadila. Tie ya mvimba mene Kongo ye kasadila. Nsangu zo za Mpungu zimwangana, miawila mialongo, meto matoma longoso. Miawila mialongo, meto matoma longoso. Muna mbongi tata ya kayengele, Matsoua mvulusi mu nsangu tomulandila. Matsoua mvulusi. dia balongo ke. Dibundu dia balongo ti. Tiya. Tukubamane. Ngeta. Yeka matondo mamingi peleko, zulu dia mansuka di tusonga peleko. Ni nsangu zisongele tata Milandu, bonso batama kutusonga. Ka ngunza wo nwana batama nwana bangunza, yizeno la tala, eme sirène ba bibunda bieko beta nwana na bangunza. Kambe bonso batama kututela bwabu, bonso bawu bata kuzisonga ka mazu bawu bu kumira mina bawu ra batamburi. Buna buzoba ka batama kutu bwa zolo ko ntie bwenti, bu kwenda misamu mia buzoba kwa mi taba na, ta nata. Bawu bwawu bu bunsungu bwe ka nawu nsatu bamu ta bamu bunsungu. Ka nge tala mu kwe songa kwa mia mvuza, peleko mia busa busa bawu, ngana batama tuntumukina ni bonso bu basongele. Kambe bawu, bungu ni bo bawu ni bio basikirilaka bamonaka, ni bio biyokele. Ka bwawu bu bawu batamburi mvilukulu batele. Mio beto tukariri ni hana basongele timbangi, ni nwana batama nwana. Buna, ka kusira nsaka ko, hana batama kututela, beto twena na ntwarisi kumira mina, ti tasarileno ngolo. Tumona ni tia, kani ba, yandi bonso batutele kutabele, yandi bu kasa ye bubu, yandi bu ke ngolo me mpe nase bu kani. Ka nge, landa lutambi wuna tama kutwarisa peleko tama kunata, landa lutambi. Wayayana, wele tambakana. Ni hana, bungu bunsungu, bawu mu bunsungu beka sarila. Bawu kumira mina dia batamburi. Mbo ka tala bawu batamburi kumira mina. Beto tutama mona nti kani, oh, ka kwena tima ko, kwena samu ko, ka basa tima ko. Ni bo, ni mpasi tumona. Buna, batata, bamama, bungu beto bangunza, ni tio tubuzebi tiyokele, me nabâ na sirène bu nisala na yandi, me bu nibâ na ngolo, ka bwawu bu bawu bakariri kwawu. Batêle bakaka bu tukwe hatamana wele ko wele hatamana, ku tavutu kala ko. Ni kambe. Ni buna bwa tomo singana ngati bunsungu, ngati taviluka tabâ mu bunsungu. Bungu tala wele botana, bu dinga wabâ mu bunsungu, kuvutu bâ mu mvuza ko. Buna bwa tomo singana na bwa tomo lungana, bo bonso bu butama kwe songe bwe tomo lungane, ngati luwawanu lwa tomo bâ, buna batata na bamama, tusileno lemvo. Tondele. Eka ni mu tatamana twena buna, titini tubele bwabu ni kabura nkunga, tukahana bitini, nungisa bonso bitini biawu, mu mio mi bakutukubikiri, tala mikunga miole peleko mitatu mi bakutukubikiri, kutusila mu mbazi buna batata bamama tusileno lemvo. Tondele. Mama ngunga wa kubama, mama ngunga wa kubama, mama ngunga wa kubama. Ya Kimpa Vita wa kubama, ya Kimpa Vita wa kubama, ya Kimpa Vita wa kubama, ya Kimpa Vita wa kubama. Weti kwiza kwa mabo, wuli mama wa ndombe. Weti kwiza kwe babo. Weti kwiza kwa babo, wuni mama wa ndombe. Weti kwiza kwe babo. Weti kwiza kwa babo, wuni mama wa ndombe. Weti kwiza kwe babo. Tioko ti? Tiya. Tukubamane. Ngeta. Buliri makunku. Eka ni mu tatamana twenina buna yayi ni ntangu yifweni. Wasetele mu maza, mu nkumbu a Tata, zinga Tata yika wele, katuvana nsangu. Mfumu wasetele mu maza, mu nkumbu a Tata, zinga Tata yika wele, mwana nsangu. Mfumu wasetele mu maza, mu nkumbu a Tata, zinga Tata yika wele, katuvana nsangu. Mfumu wasetele mu maza, mu nkumbu a Tata, zinga Tata yika wele, mwana nsangu. Mfumu wasetele mu maza, mu nkumbu a Tata, zinga Tata yika wele, mwana nsangu. Mfumu wasetele mu maza, mu nkumbu a Tata, zinga Tata yika wele, mwana nsangu. Mfumu wasetele mu maza, mu nkumbu a Tata, zinga Tata yika wele, mwana nsangu. Oh, Tata, tulokolo Tata, wela kiaze, basisi yokele mu Kongo, woto wana Kongo. Mfumu wasetele mu maza, mu nkumbu a Tata, zinga Tata yika wele, mwana nsangu. Oh, Tata, tulokolo Tata, wela kenda, basisi yokele mu Kongo, woto sela pele. Mfumu wasetele mu maza, mu nkumbu a Tata, wele mwana nsangu. Nsangu za bena Kongo. Nsangu za bena Kongo, nsangu za bena Kongo, eh, twena lomba. Nsangu za balunungu. Nsangu za balunungu, za balunungu, eh, twena lomba. Nsangu za mfumu za nsanga. Twena lomba. Nsangu za bena Kongo. Baka, biteri bia mbongi, peleko mfumu za mbongi, buna mu ntangu eyi, buna twena hana zu we mfumu mbongi, buna mfumu tusila lelo. Banlongo, tukubamane. Ngeta. Tukubamane. Ngeta. Ingeta, nzena Malanda ma Ndebeka, mwe Kwimba mwana Ndamba, ntekolo Kawonga, ntekolo Mbembe. Mu kumira mina, ni mbote mbote zeno, eh. Tutondele. Kwambila kwambila dieno, eh. Tutondele. Yenge yenge kieno, eh. Matondo, nkembo, kiese, mayangi, fuluka. Tususiri bifulu bieto, tuwondele nzila zibele neto. Bisalu bieko tulembolo sala. Tukotele makumbi tudieti mu ntoto. Makumbi meka mpasi mu kufuti. Mipata mieka tuheni mio mu lwaka vava, ni nzitusu kilongo kieto, wunuki na Mpungu se dieto. Ni matondo makuma mbundu batata na bamama. Mbundu baka mpe na ngunda na wawa mpe muna bu bena mpe tata kasakumuna ye. Nzazila ye ko yena. Nzazila ko ye. Kuro ko ye. Diriseno direct. Diambu ni toko zolo hana mvutu. Ka batele kesa. Ka mu salasala tia mfumu tabi baba kwa zinga. Babu bote ka beno ka mpe luko mia wele. Ambu ka vraiment nge mu salasala tabi baba kwa mpe ka telia. Ka nani gani bunzonzi bwa bula, bwa bukufu ka bukwe bu. Kaka bu mfumu tabi sali mpe kusali tabi baba ka telia. Bungu dia nti, nkono mi lusaka na bandamana ko luti bandamana ka luzabaka ko. Muntu lendi kutiloka kuta zaba kutiloka ta kutiloka. Ka ndoki kwa kata kwe ya tombela. Batele ti makela mulongo, bisimu mulongo, maniongo mu. Sakeno keba nlemvweno. Mbandu yayokele ka lasambiri ako. Mbandu ka mbandu ka lasambiri etio, ka lasambiri etio ko. Bu tia batikeni mu sambiri. Mu zuni ntaka we, muntu ka wasambiri etio ko. Nsatu zeno ka yinga ka lukwe yingaka. Bungu tala kuna na nguria mpasi ko. Ku kuna sambila ko. Salu tia mana yoka ngolo, ku kuna kusambila ko. Ka zimbakane ti salu tiotio ni kimpeve. Ka kuna tima tiyilama mu nitu muntu ko tala mpeve ka yisadi diako. Bon, mpeve yo yisalaka 24 heures sur 24, bwe santilaka yo. Bwe kutikilaka yo. Bwe tumamanaka yo. Bwe twarisilaka yo. Zimbakane ti mwela ndunzi ya mana kondo mu kati diaku kuvuta kwe sala ko. Bakutele nkumbu. Mvumbi. Ka mie ka mita ku tala ko. Nde ni buna bwa kankatana meno bu ni sebu, me bu ndombolo sebu. Nana ntela ti muntu ka wasambiri ti ko. Muntu wabatika mu sambila, ni wo mona vumina mpeve. Zebi ti miamiansoni mu mpeve miakangamana. Wamana bakula, mu ta ti kani. Wo zebi ti kwe we ko wasala zulu na mboko mu tivumini ntangu ka ntangu. Bungu zebi ti miamiansoni mia nge ko yandi mikangamana. Kaka mikutalaka ko. Ka tunana kwe tunana. Taseno ngolo, taseno mayela, batata na bamama. Lukutakane wuma lukengi mitieno. Ka mitieno mina nge kuta mia tumamana kuta mia sarila ko. Bon, ni nsi beka sala mu kati dia nge. Tata ka sambila ta sambila. Kuta tumamana. Kuta tumamana ntete beno mu timbangi tia nge beno ko. Nge beni wasola dibundu dio. Ka kubaka na nzaki mu dibundu mo ko. Nge beni wasola salu tiawu tio. Ka kubaka na nzaki mu salu tiaku tio wasola. Yindula ti. Buna lusakumuna nge, na nzangula nge bwe yibele. Wako vundumuna misamu meka kukarila, ko ka wako metombe. Twabeno mayela. Tabakuleno, na twalubukeno. Ntangu wuna yayokele. Bwabu, bo bata zonzela développement na nouvelle technologie. Bo bata mona caméra de surveillance. Bu tuzebi ti caméra tio zibaka ko. Buna caméra toko bia, ya zabi ko ka ntamo ka bedo. Buna mu balabala kwa, balabala yo muntu tungiri lupangu lwandi nzo biabiansoni siri caméra de surveillance balabala yo. Wuta yoka ni mona bata ku mona, nge kuta zaba ko ti caméra ta ku sa suivre. Ku salu tio ti lwena, bamana tula caméra kwakwansoni, tio, bo bu lukota na bu luduka miamiansoni lusaka koko. Me bu nena ku direction départementale de police, koko ri centrale. Mu kati dia bureau dia colonel. Zole zole ze koko, cellule zole ze koko. Maboloko mole me ko. Na ma bureau ma bantu babansoni muna écran ya colonel. Ma bureau ma babansoni, mona kata mona, cellule zo mona kata za mona. Bu kata tela ku écran. Na bo ka bata kwizi koti, salu tiatiansoni, tala kata tela mu écran yandi, mu bureau yandi. Me bu ni tala nta tela wu muntu kotele, wu muntu dukiri. Wu boloko basiri, eri bureau dia mari. Bon, nge tia wuna tima. Tia sweka tima. Tia wuna bulawu. Nge bu ta banza kata ku mona ka nsoni kata to mona yandi wa nsoni. Wako kutambila ti ngani mayize tio ko. Mbo ka wuka toko dia biyuvu. Wukwangana, wukaka bwete hana. Aku ne nani, abu nanti. Me ta mona. Mpeve mpe ni bo ye. Tiazu tati, attention ko lunakana kandi. Ambo ni sa bo nazaba. Ambo ni sa bo tika zabila. Tiari batufwilaka. Bungu ntoto nti mukono wa Bawingi tia bako tufwiri kitiari. Bakuheni mwa ntangu ngati viluka, viluka. Kâ nge têle timbangi tiaku nge beni. Mu vutu tia tumana ku tabwa saku. Bu ma kubenda, wele ku timbangi. Bubu tweka beto na beno. Bana bayitala mbuta Paul, mbuta Ntinani. Bana yitala mbuta Ntinani. Beno ni kuna lubaka. Tala siri profite. Ta mbuta muntu tumingu tuka mpe tole. Intervention chirurgicale kabakiri. Ka ba dibundu kani bisambu ka bata ko bia musila. Bon, tia beto beno beni. Allez, nge bu kubwila balemo kulanda dibundu ka basaka yo ko. Ambo nge beni bo toko saka mu dibundu. Ka luzolo bantu kata bantu, 14. Toto tia, seno mayela. Ndoko mpila zazingi babakilaka. Bo tata mvilukulu, luzolo bantu beta mona nsi zo kata nwa sa za bantu, tia mvilukulu, kuta zaba ko ti nge beni mpe, ni loka ta kutiloka. Nge kuna kwa ta meterela. Seno mayela. Bungu tima to ta makwarila, kwa makarila. E batâka, nge, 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 milembo mitatu mita ku karila. Yandi mumosi kwa wuta kwenda kaka arbitre. Mia mitatu kwe, nge beni. Mio mita lomba, nge beni kuta me sarila. Mio mita tomba, nge beni kuta me sarila. Ko bangwala kwa ta me tombela mu nge beni kani timakana. Mu lumputu bakamba ti la charité bien ordonnée commence par soi-même. Kâ soi-même ya nge ka yimonekaka. Nsangu luvulu na maniongo mamingi. Bungu muntu wubaka na nkono, ni yandi vulu kwe niongeke. Muntu wuna wubâ na bunsungu, ni nkesi ka kwe bake baka buna. Tata zaba ni delakasa, lemvo ni batata na mama. Lusambulu lwa mbandu yi lusobele. Sambila kwa bu kusobele, ka kusira ko timene bu ntia luta mona, bwabwingi luta sambila kwa luta baka mvutu ko. Lemvweno. Nza yisobele. Weno. Bungu dia nti, bukuluntu bwa mpeve lwa katula bo, lwa nienia bo, mpeve neke yitsumana kwandi wuma. Yandi mu bitela, kani lumbu. Bu ntangu mpeve yi fweni. Bizebi bungu dia ti, tuka mu mbandu ya mpeve ya nlongo. Bo bu lusaka la Sainte Trinité. Au nom du Père, du Fils, du Saint-Esprit. Amen. Ka luta zaba nsamu luta tâ ko. Mu zolaka se mwana mpeve ya nlongo. Nge ta, kuta zaba nsamu ta tâ ko. Nkumbu ya Tata, nkumbu ya Mwana, bamisi, baprofete, bo kwa babansoni, bagénie, ni nkumbu ya Mwana ki mazayi. Bwabu tuka mu nkumbu ya mpeve ya nlongo. Ngeta. Mpeve ya nlongo, muna muntu kanwanina. Ni yana batêle ti un esprit saint dans un corps saint. Kâ nge mpeve ya nlongo ya verela ti. Bon, nitu ya nge mwela nge bu wena. Wa verela we wa tia wena. Wuta bingula mpeve ya nlongo ki koto wa tia kwandi. Nlemvweno, tawisaneno. Bobu luta mona ntangu kuna mazulu, ni ndunzi. Bubu tiele ntangu kuna mazulu ni ndunzi. Bubu yiriri ngonda kuna mazulu ni mbotete ni ndunzi. Bitini biandi biabio. Bo luta mona matuti mo couche ya ozone, na matuti mo kata kwiza, ni mwela ni âme. Mboko wawu ntoto, ni nitu ya beto na beno. Me ta landa. Bo luta mona ntangu, ngonda, zimbotete bio kwa biabiansoni, ni ndunzi ni esprit. La couche d'ozone ni na matu couche kwa zazansoni za mwatu zozo, za nuage. Ni âme, tifwanikisa mpe ni bobi. Mboko, ntoto, ni nitu ebongi, mu ntoto tutuka, mu ntoto tukalaka, nitu yi ntoto. Ntangu bwabu ke kuna zulu kuna, bu tusiri bwabu. Ta kuna tuti kora mvinzu. Ntangu mungenga wuta koka. Mboko mpe, matuti meko, mata kanga mungenga wo wa ngolo wa ntangu. Bu kata tala ntoto ko mbo bamana, tata mbo bamana saka bwe, yandi ni lembeka kata lembeka ngati ku kwa ba yaki, yaki, tazaba bwana mu bunkete. Yandi, bitini bieko ta kanga, yo ni rôle ya âme. Âme yisaka pesanteur. Ndio sana malu mputu ngati lwe zabi. Bungu yandi kamana lema kuna bu kakoka nitu yi. Tati, tati. Kuta sala kani tima ko nienga, yimana nienga. Ndunzi ka yikwizaka mbala mosi mu nitu yi ko, ka lenda ko. Mwela, bwana kakokese mu nitu. Mwela bu kata bonga mu nitu, mwela ni âme, nakisi kwe ndunzi. Ndunzi tiya. Ndunzi tiya, l'esprit tiya. Ntangu mpeve ya bena Kongo yakokela mu timbangi tia tiya. Tota ti mpeve ya nlongo, mpeve ya tiya, le feu, le feu. Timbangi tia kati. Ntangu tata zonza buna, yirika buna nsamu lukwe teka luzebi ame ko. Yaka ta kuti yaka kuta zaba ko ti bu nta sa yaka ta kuti yaka. Tiala kuna, ganda kele ganda ka bubela ko lawuki. Peleko fwiri. Bungu bio bikele nanguna na yandi beni ka bitama bwabana ko, masse, court-circuit. Âme ni atmosphère yi tumonaka espace yi. Ntangu na baka bio kuneke, ni lemaka Mpungu, ni biabiansoni. Mboko, mwela aku wamana bâ wa tia, âme aku yamana bâ ya tia. Bo zaba bwana ndunzi na bunkete bwabwansoni. Nsamu miaku miamiansoni ni yaki, yaki. Bubi bwa muntu, ka kubaka mu esprit ko, mu âme bubaka. Mu mwela bubaka. Bubote na bubi bwa busarilaka, ha mwela bibaka, âme bibaka. Ndunzi kazebi andi mbi ko, kazebi andi mbote ko. Nitu yi mpe kazebi andi mbi ko, kazebi andi mbote ko. Meri ta landa? Kazebi bubi na bubote, ni âme, ni mwela, ni wo bikusikamana biabiansoni. Mwela kufweti sarila. Nsangu watâ ti nitu ya mpamba mbo mwela. Mwela ne ya ye. Ah, nitu ya mpamba mbo mwela. Mwela ne ya ye. Ah, mwela ni ya ya. Oh, mwela ni ya ye. Mwela wamana vonzakana yandi waka wa mpamba, tipopo. Bio bi luteketelaka lusaka sa phare au jeu, kani tiena ti lukwe seketela mavundi basaka phare, telaka mpuba kwe siri. Bo bu ta dinga meni meko abu ni diataka, abu ni lwataka bu, mpamba bu mpamba nsoso. Bansele baniakina bio. Bo bu talema mvungula, mvula mosi, zole, tatu, ya tanu, pamuka mori ti muntu batapiri. Ambo ka yandi bukiri, ka tetu ka sika suriri. A bukiri, ani babiri dendaka ka. Ntangu zakaka sa yende ti mutoko telama ka, katoko bweta, katoko bweta. Boni biri dendaka. Mbungu nitu ta kengela zeza kwa yikuzi zeza. Mwela ka wuzezaka ku ndunzi ka yi zezaka. Kâ nge bio bizeza ni bio kwa selaka timinu. Biena dele. Eh, bantu, lemvweno. Tabakule tieno. Tamona ti mukento wena 80 ans mboko kamiamia. Jamais. Jamais, jamais. Bobo wena mwa 15 ans, mwa 18 ans, bu ta denda, foso kumura ka diataka mutoto. Mukela kwa. 60 ans. Nsungula bubu ka yandi ta kwe terere kwaku. À qui la faute ? Babu ka kuyokela. Ah, mami. Andi kutsule. Ah, mami. Andi kwa nawe. Ni pusa baba kupusi mupusa. Ndi ku lumpoto. Bobo wena 15 ans, 20 ans. Nsungula nuza manene. Awa. Kani voza ka kuburika mu nitu. Kame munze watuma. Ange. Bo tunguti buru ta lwata, ta lwata, ta murtinga, ta kwe seka kaseka. Na mingiri me kata kwe duki mu nitu za bantu. Bantu misele kasala bo. Kâ nge mona ti meni me kwa nzokele. Ni yandi kwa kwe bele kule lwaka. Nwana mwela. Kwa wiri? Ngeta. Ni tutomesa yo nguria bubote bwena. Me bu nsiri kwa ni sa kwa ti Super 200 ye ko, Super 600 ye ko. Costume, mu ni sa ya lwata, hein? Ma papa ni sa kwa ti croco, mu ni lwata ye kwani. Ka ntoko tala papa dio ntari mwela ni ke we. Meri ta landa? Ma papa mo binkutu biabiansoni, ni sa kwa ti nzo ya 10 étages bakungana. Voiture ya 200 000 bansumbila. Mo ni bonga yo, mo ni zungana nayo. Ka mwela ntoko yula, mwela we we. Ndunzi ka wena. O ni twe kwa, ale tati o kweno. Mu ku nzeka betamu. O kani me ko ke ndu kwena, me kotaka mo ko, me mo ka wubaka ko. Siri nge bansoni. Kama ni yo mpe nkari. Mwela kamana kala, kamana lembo kota ndunzi, kamana lembo kala, kota, tumanisi. Nusaka kitabuka, nubaka tika bota kwe miamende kwaku. Mwela kuta tambula, ku ndunzi kuta tambula, kutupasane. Me talanga. Ntangu ntoko kuhana, ngati viluka, viluka. Mbo katela ko tubwabana mu mwela na mu ndunzi ko, ntako ma tubwabana. Bon, nge fini, nge bindamane kwa ti nitu tiawu tio. Ka luta bwabana mu ndunzi ko. Ntete fwa kazabakana ko. Yandi tokolo kwenda kwandi nge sirisa.